Énɛ́ Benɛ́toví súnnu, Benɛ́toví nyɔ̌nu, mǐ dó agoo, bó dó agoo, bó dó agoo azɔn tɔn, bó byɔ́ Vive Mie sín agbasá, hwɛndo xóxɔ́ntɔn súnnu kpó nyɔ̌nu kpó. Mǐ dó agoo bó byɔ́ xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Éhɔ́nmɛ ɔ́, mǐ ɖo samedi 2 avril 2022, bɔ mǐ dó agoo bó byɔ́ hwɛndo xó gbasá, bó kan xwé byɔ́ nú tɔ́ mǐtɔn, daá mǐtɔn Mɛwu Rabitanu, bó ɖɔ mǐ dó aja do, mǐ ɖe kɔ́ káká, mǐ ɖe kɔ́ káká, mǐ ɖe asyán nukún kɔ́ azɔn azɔn tɔn, bó ná kan fá nú tɔ́ mǐtɔn, daá mǐtɔn Mɛwu Rabitanu. Azɔ̌ ɖé wɛ ba nɔ zɔ́n mǐ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. É ka si gló mǐ ǎ, ɖó vǐ nɔ zɔ́n nǔ, tɔ́ nɔ zɔ́n nǔ vǐ bónú vǐ tɔn nɔ gbɛ́ ǎ. Mǐ yí gbe dɔkunnɔ. Énɛ́ mǐ wá fagbasá bó wá jɛ avǎlu bokɔ́nɔ mǐtɔn e ɖo agbasá fí é bǐ. Dá Jogbénɔ Aɖíhá, mǐ jɛ avǎlu e káká. Dá Gedénɔ Ayǐgbɛ tɔn ma hɔn gbe ɖokpó, mǐ jɛ avǎlu e. Dá Dugbɛ́, mǐ jɛ avǎlu e káká ɖo Kpatakóli. Bó jɛ avǎlu bokɔ́nɔ mǐtɔn Hunnɔ sɛ́dó Adǎnhúnsa, Alada Dǎnhúnsa, bó ná kan fá mi bokɔ́nɔ lɛ́ɛ, mi ná acɛ mi má yi fagbasá. Mǐ yi fagbasá bó nyi bɔ̌lu, bó nyi bɔ̌yɛ́, bó nyi bɔ̌cɛ́, bó nyi agǔbánga mǐtɔn nukɔntɔn ɔ́, mǐ mɔ gbe lɛtɛ. Gbe lɛtɛ é wɛ mǐ mɔ bɔ é nyí dunɔ bó jɛ ayǐ. Bɔ mǐ wá yi akwɛ́ jí, mǐ wá yi akwɛ́ jí cɔcɔ, bó nyi agǔbánga mǐtɔn ɔ́, mǐ wá mɔ lɛtɛ ká. Mǐ yi akwɛ́ jí ɔ́, mǐ mɔ lɛtɛ ká. Mǐ wá gosín akwɛ́ jí lobo wá Ajínu dě ɔ́, mǐ wá mɔ cɛ́ fú. Ajínu ɔ́, mǐ mɔ cɛ́ fú. Du e mǐ mɔ ɖo égbé ɔ́, du ɔ́ nɛ́. Mi bo gbɔ nú bokɔ́nɔ Dá Baba Hunɖalixo ná wlán da kpɛɖé nú dunɔ ɔ́ nú mi. Gbe lɛtɛ. É ɖɔ mǐ mɔ gbe bó mɔ lɛtɛ. Vɔ̌ kan nyɛ nú mɔ̌ nɔ bú. Vɔ̌ kan nyɛ nú mɔ̌ nɔ bú, é hu mì e mɛ ma lɛ́ɛ ɔ́. Gbe lɛtɛ wɛ za gbe bó ɖɔ hun ce já yi mɔ̌ nɔ ɔ́. Gbǒgli. Gbe lɛtɛ. É ɖo aglavún wesú wɛ, aglavún wesú wɛ ɖo amyɔ atɔn gbe mɛ bɔ é ka ɖó gbe lɛ́ɛ bǐ tɛ. Se a, Benɛ́toví súnnu, Benɛ́toví nyɔ̌nu, yɔkpɔ́vú kpó mɛxó kpó, mi ma fɔ alɔ we dó awɔntín mɛ éhɔ́nmɛ ó. Égbé síbígbe ɔ́, mi ma fɔ alɔ we dó awɔntín mitɔn lɛ́ɛ mɛ ó. Tɛ́ ka nyí alɔ we fɔ dó awɔntín mɛ? Ná nyí adě tɔn bó yi wlí, ná nyí adě tɔn bó yi wlí, ná nyí adě tɔn yi wlí. Ɖokpó jí ná zun dó wɛ mi ɖe hǔn, mi zun dó ɖokpó ɔ́ jí ɔ́, é ná kpa mi. Ényí wegɔ́ ɔ́ jí ná zun dó wɛ mi ɖe hǔn, mi zun dó wegɔ́ ɔ́ jí ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó kpa mi. Amɔ̌, bǐ xwíí wɛ ná nya bó wlí ɖo ganxixo ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, bǐ xwíí ka ná gló mi. Nǔ e ɖɔ wɛ Dá Baba bokɔ́nɔ Hunɖalixo un ɖe bó ɖɔ è ma fɔ alɔ we dó awɔntín mɛ ó é ɔ́, é nɛ́. Benɛ́toví súnnu, Benɛ́toví nyɔ̌nu, gbe lɛtɛ. É ɖɔ gbe lɛtɛ, gbe lɛtɛ gbe yi káká bó yi lɛtɛ, lobo nú fí yɛ ná fa mɛ, fa ma mɔ tɛ we nɔ ɖu nǔ ǎ, bó yi lɛtɛ nú fía gbe lɛtɛ. É ɖɔ fa ma mɔ tɛ ǎ ɔ́, é kún nɔ ɖu nǔ ó mɛ, bó yi lɛtɛ bónú fí ná fa. Mɛɖé wɛ tíin, bɔ asi tɔn gbɛ́ ɛ, lobo yi sɔ́ ta dǒ, bó lɛ́ kɔ ɖɔ mì ná jínjɔ́n vǐ tɛn e lɛ́ɛ kɔn, mi yí gbe n'i. Fa ma mɔ tɛ ǎ ɔ́, é nɔ ɖu nǔ ǎ, ɖó hwi lɔ ɖo nyɔ̌nu ɔ́ to tɔn jɛ wɛ. Nyɔ̌nu ɔ́ lɔ ka vɛ́ dó gbɛ ɔ́ wa mɔ̌ ɖésú bó ɖidó bó yi sɔ́ ta nǔ, bó ka lɛ́ kɔ ɖɔ mì ná jínjɔ́n vǐ tɛn lɛ́ɛ kɔn ba ka gbɛ́. Mi mɛ e gbɛ́ mɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, mi yí gbe, bó slá wǔ nú asi mitɔn lɛ́ɛ, bónú yě jínjɔ́n vǐ yětɔn lɛ́ɛ kɔn. Gbe yi lɛtɛ, tɛ ɔ́ fa sín asi wɛ, bó gbɛ́ gbe. lobo yi bó yi sɔ́ ta nǔ, bó lɛ́ kɔ bó wá wá, bɔ kpá ɖo vo sa nú éɖée wɛ ɖɔ bó yi lɛ́ tɛ gbe wá yi lɛ́ tɛ wá, bónú fí ná fá. Fá má mɔ tɛ ǎ, é má ka sixú ɖu nǔ nɛ́ bó yi lɛ́ tɛ wá nú fí ná fá. Gbe lɛ́ tɛ. Asú towe nya we, hwi yi xwé, nú sɔ́ ba hwi ó, hwi nylá kan, hwi nyɔ́ ɖɛkpɛ, hwi wa gédé. A yi xwé, asú towe vɛ́ dó sín ɖɔ gbɛ ɔ́ wa mɔ ɖě bɔ mi jó hwi dó ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ ɖěvo sín. Bó lɛ́ ba ɖěvo ɔ́ kpo, ɖěvo ɔ́ ɖíe ba kpo e, bó ka lɛ́ lɛ́ kɔ wá gbě towe mɛ ba mi kún sɔ́ ja ó, sɔ́ hwɛ kɛ, bó lɛ́ kɔ, bó wá jínjɔ́n asú towe kɔn, nǔɖé a ko wa yi do hǔn, yi gbɛ n'i, bónú mi ɖɔ bónú é kpo, bónú mi tunwun miɖée ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ sín gbe mɛ. Hǔn gbe lɛ́ tɛ ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ ganjí, bó ɖɔ è lɛ́ tɛ bónú fí ná fá. A se a? Gbe lɛ́ tɛ. Tɛ́ ɖɔ wɛ é ka ɖe bó ɖɔ aglavún wěsí ɖo amyɔ atɔn gbe mɛ bɔ è ɖǒ gbe lɛ́ tɛ? Aglavún wěsí wɛ ɖɔ mí ná ɖu ɖo lǒxóxwé bó yi ɖu ɖo lɛlɛ yi ɖu ɖo fɔ́nkpa mɛ. Bó ka ɖo atɔn lɛ́ɛ bǐ gúdo é ɔ́, è ɖu bǐ tɛ. A se a? É ɖɔ é yi lǒxóxwé ɔ́, è kpo ɖo gbɔ̌ hu wɛ. É yi lɛlɛ é ɔ́, è ko hu gbɔ̌ bó mímɛ́. É yi fɔ́nkpa mɛ é ɔ́, lo wɛ è kpo ɖo ɖɛ xo wɛ nɛ́. Bɔ é ɖɔ mí ná gbɔ hwlɛ́n dó fí nukɔntɔn. É yi fí nukɔntɔn é ɔ́, è ko ɖu nǔ, bó sɛ ká xwe, bó sɛ kó xwe. É lɛ́ yi fí wegɔ́ é ɔ́, è ko ɖu nǔ, bó sɛ ká xwe, bó sɛ kó xwe. É yi fí atɔngɔ́ é ɔ́, é xo nǔ kpo. Wá ɖɔ un xa he túna, un xa he, un xa he, un xa he túna. A se a? Mi ma ɖo alɔví we fɔ dó awɔntín mɛ bó wá xɛ he túna ó. Ényí nyɔ̌nu ɖokpó wɛ ba yí wǎn nú nyɔ̌nu énɛ́ bó ɖo gǔdo tɔn hǔn. Nɔ é ɖokpó gúdo, ée Jacqueline nyɔ́ ɖɛkpɛ bɔ un ɖo gǔdo tɔn din é ɔ́, mɔ̌ wɛ Pierrette lɔ nyɔ́ ɖɛkpɛ dě. Ba ɖo we lɛ́ɛ bǐ gúdo ɔ́, we lɛ́ɛ bǐ ná gló we ɖɔ nú wɛ fá ɖe. A se a? Bó ɖɔ aglavún wěsí ma ɖo amyɔ atɔn túnú bónú è ɖǒ gbe lɛ́ tɛ ó. É hɔn mɛ mi ná ɖu amyɔ gbeɖé ǎ. É vɛ́ mi égbé. Amyɔ, òbǒmyɔ, òyě gěgé tɔn, è ma ɖu ó. Amyɔ, nǔ e ɔ́ e dǎ mi mɛ é ɔ́, toví ce, súnnu nyɔ̌nu, toví dǎ mɛ tɔn súnnu nyɔ̌nu lɛ́ɛ, mi ma ɖu gbeɖé ó. Égbé kpowun jɛ́n wɛ, égbé ɔ́ nú mi syɛ́n hú káká bónú mi ma ɖu su ɔ́ ǎ, nú zǎn kú ɔ́, é fó. A se a? Amyɔ wɛ vɛ́ to ɔ́ égbé bɔ mi ná kɛnklɛ́n lo ɖu amyɔ ǎ. A se a? Mi ɖu amyɔ ɔ́, xomɛ ná gbɛ́ nú mi wútu jɛ́n nyí è ɖu wɛ ná kú mɔ̌ wɛ ǎ. Amɔ̌ xomɛ gbɛ́ nú mɛ mɛ kú lɔ nɔ wa ɖe. Xomɛ gbɛ́ nú mɛ mɛ xomɛzɔn ɔ́, è nɔ dɔn kplá mɛ ɖé ɖe. È ma ɖu amyɔ égbé gbeɖé ó, vǐ ɖokpónɔ ce lɛ́ɛ mi. Mi bló vlɛvlɛ, è gbɛ́ nǔ nú mi ɔ́, mi nɔ se ǎ. Mi nɔ ba ná ba nǔ dó, mi nɔ ba ná dó ta nǔ bǐ mɛ. Éeǒ, gbla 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 gbla, vǐ ɖokpónɔ wɛ ka nú è kɛnklɛ́n wlí hwiɖée d'é mɛ. Mi vǐ ɖokpónɔ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ, fá ɖé nɛ́. Mi wlí miɖée d'é mɛ, bónú mi ná gosín gbe lɛ́ tɛ ɔ́ jí. Gbe lɛ́ tɛ ɔ́, mi ma nú è wá xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, lobo ba sin kpo ó. Mi ka ná nyí azɔn sín xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Azɔn, azɔn, wǔtu ná jɛ hǐhí jí, wǔtu ná jɛ gǒɖo jí. Mi kɛnklɛ́n sakpatá sín azɔn ɔ́, mi ná nyi sakpatá ɖo nǔ ɖɔ ɖo gbe lɛ́ tɛ mɛ. Mi ná syɛ́n hú bó ná nǔɖuɖu vodún sakpatá e ɖo hɛ̌n mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn nu é. Mɛɖé ma sí kpé hɛ̌n tɔn nu bó yi dɔn gɔgɔ énɛ́ gbá ta nú éɖée ǎ hǔn, mɛ ɔ́ hwlɛ́n dó tɔ́ mǐtɔn, daá mǐtɔn, Mɛwu sín agbasá énɛ́ ɔ́, é ná mɔ tɛn bó mɔ kpɔ́n gbɔ. Bónú ɖo vodún dɔkunnɔ ɔ́ sí sin ma ka hán xɔ mitɔn mɛ bónú jǒnɔ wá mi gɔ́n, bɔ è jɛ sin ɖě fí ǎ mɛ, mi wá yi tɔ bó wá ɖɔ jí bónú jǒnɔ ɔ́ zɔn nugbla bó ɖidó ɔ́, tán ɔ́ ná xú dó mi, akwɛ́ ná hán mi, akwɛ́ ka ná hán to ɔ́ ǎ, ɖó mǐ ná ɖɔ togán ɔ́ sín nǔ ǎ wútu ɔ́, mi ná kɛnklɛ́n bɔ sin ní ma hán ɖo xɔ mitɔn mɛ. Gbeɖé ó, sin ma ɖo dɔ̌ xɔ ɖé mɛ ǎ, mi fɔ́n ayǐtéhɔ̌nnu din é ɔ́, mi ná yí tɔ dó xɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ, bó ná jɛ zǐnzán jí ɔ́, gbe lɛ́ tɛ ɖɔ é ná nyɔ́. A se a? É ɖo avɔ kan nyɛ nɔ mɔ bú, è nǎ xwedó fá bó bú a? Mǐ ná xwedó fá bó bú, avɔ kan nyɛ mɔ nɔ bú, mǐ ná ba nyi. Un ná ɖe vɔ̌ dó to jí ǎ, mǐ ná sá avɔ tɔn nú mi dó Mɛwu gɔ́n, mi ná yi bɔ é ná sá avɔ énɛ́ lɛ́ɛ nú mi. Lě e è nɔ bló avɔ kan nyɛ nɔ bú ɔ́ gbɔn wɛ, mi ylɔ́ mì gbɔn kan gúdo ɔ́ ná ɖɔ nú mi. Mi ka lɛ́ yi tɔ́ mǐtɔn dǎ Mɛwu gɔ́n, é ka ná lɛ́ xlɛ́ ali tɔn mi, bó ná kpɔ́n bó ɖɔ xá mi ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ gbe mɛ bɔ è nǎ dó avɔ kan nyɛ nú mi. Bɔ mi ka ná syɛ́n xú bó lɛ fá mitɔn lɛ́ɛ, bó ná lɛ́ tɛ fá mɛ e ma tɛ fá, è nǎ tɛ fá, mɛ e ma ɖó fá tɔn ma lɛ ǎ, è nǎ lɛ fá tɔn, mɛ e ma dó lɛ̌gbá kɔ ǎ ɔ́, mi kɛnklɛ́n bó dó wezun dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú. Du ɔ́ sa gbe, gbe lɛ́ tɛ sa gbe, bó ɖɔ è nǎ xwedó fá bó bú, avɔ kan nyɛ nú mɔ nɔ bú, avɔ kan nyɛ nú mɔ nɔ bú, gbǒgli. A se a, è nǎ xwedó fá bó bú ǎ, avɔ kan nyɛ nǔ mɔ nɔ bú. Mi mɛ gbɛ ɔ́ ɖo nu bú dó mi wɛ, mi yi tɛ fá mitɔn. È nǎ xwedó fá bó bú ǎ, fá wɛ ɖɔ mɔ̌. A se, avɔ kan nyɛ nǔ nɔ bú ǎ, bónú mǐ ná ɖó fá ɔ́ te ɖó fínɛ́. Vodún Sagbata wɛ cyá ɖo gbilɛ́tɛ́ ɔ́ jí nú mi ka sín xú kpódó dǎn yě ɖó hwɛ ɖokpó. Mi ka yi mɔ dǎ mǐtɔn Mɛwu Rabitanu ɔ́, é ná kpɔ́n bó ɖɔ xá mi bɔ mi ná mɔ kpɔ́n bɔ mǐ ná wá yi akwɛ́ jí. Ɖě mǐ wá yi akwɛ́ jí ɔ́, mǐ wá yi mɔ Lɛtɛ Fú. Lɛtɛ Ká. Lɛtɛ Ká wɛ. É ɖɔ è ɖu tɛ ká bɔ é zɔn atɔn. A se a, mǐ mɛ we wɛ wa nǔ. Mǐ mɛ we wɛ wa nǔ bɔ mɛ ɖokpó ka ná sɔ́ bǐ ɖu ɔ́, gbɛ́ wɛ Lɛtɛ Ká ɖe ɖɔ è ɖu tɛ ká é ka ná zɔn atɔn. A se a, mǐ mɛ atɔn kplé bó wa, mǐ mɛ ɛnɛ kplé bó wa. É ná bó nyí kpɛví ɖé hǔn, mi kplé bó má kpɛɖé kpɛɖé lo ɖu ɔ́, é ná dɔn nǔ dɔn ɖě nyanya, é ka ná dɔn kú ǎ, é ná dɔn azɔn wá ǎ. Amɔ̌ é mɛ ɖokpó ná kplé bó sɔ́ bǐ bó sɔ́ ɖu ɔ́ wɛ nɔ dɔn kú wá. A se a, bónú vodún ɖo Sagbata ɔ́ kpódó mǐ nɔ ná kpó wɛ ɖɔ xó ɖo Lɛtɛ Ká ɔ́ mɛ. Nú mi wa nǔ kplé bó wa ɔ́, è nɔ kplé bó nɔ ɖu wɛ. Mi ma kplé bó wa, bó mɛ ɖokpó kplé bó ɖu ɔ́, énɛ́ ɔ́ to ɔ́ ná mɔ vuvo, bó ná mɔ kɔ dó sa fún. A se a, vǐ ɖokpónɔ lɛ́ɛ ɔ́, Lɛtɛ Ká lɛ́ɛ kɛ nu dó vǐ ɖokpónɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó ɖɔ vǐ ɖokpónɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní bló vlɛvlɛ. Xó ɖɔ nú mɛ nú è ma se, gblagbla díndán, éeǒ, mi dó alɔ ami mɛ. A se a, mi ka ɖó wegɔ́ ǎ, nǔ e nɔ nyí vǐ ɖokpónɔ é wɛ nyí. Ényí é ɖokpó jɛ́n a ji ɖó nɔ tɔn xomɛ dandan có ná nyí vǐ ɖokpónɔ ǎ. Ée a ji súnnu gěgé, bɔ nyɔ̌nu ɖokpó wɛ ɖo yě mɛ é ɔ́, nyɔ̌nu ɖokpó énɛ́ ta ɖokpónɔ wɛ. É sɔ́ ɖó nyɔ̌nu gba atɔn ɖě ɖo vǐ lɛ́ɛ mɛ ǎ. A ji nyɔ̌nu gěgé bɔ súnnu ɖokpó wɛ ɖ'é mɛ ɔ́, súnnu énɛ́ ɔ́ ta ɖokpónɔ wɛ, lě e nɔ nyí gbɔn é nɛ́. A ka lɛ́ ji é ɖokpónɔ ɖo nɔ tɔn xomɛ ɔ́, vǐ go ɖokpónɔ nɛ́. Vǐ go ɖokpónɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi dó alɔ ami mɛ ɖɔ fá ɖe. Mɛ e ko nyɛ́ nǔ ní dó ami mɛ, mɛ e ma ko nyɛ́ nǔ ǎ é ɔ́, è wlí bo ní bónú é bló dɛ̌dɛ̌ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná xo azǎn égbé tɔn zɛlɛ́. Mi ma dó nu fúnfún ado mɛ voo bó xo cí ó, mi se a? Mi ma ɖu nǔ ɖo ká mɛ ó, mi ma nu sin ɖo ká mɛ ó. Mi ma ɖu nǔ ɖo ká mɛ ó, mi ma nu sin ɖo ká mɛ ó. Se a? Lɛtɛ Ká, è ɖu tɛ ká, bɔ é ka wá azǎn atɔn, bónú mǐ ná gosín Lɛtɛ Ká ɔ́ jí, bó ná wá Cɛ́ Fú ɔ́ jí. A se a? Ná wá ní ɛ bó kú a, Cɛ́ Fú o, boblí ba kú wɛ a, Cɛ́ Fú, to tɛ nu, bogli. A se a? Cɛ́ Fú, Cɛ́ Fú, Cɛ́ Fú, aglǔza bo ka ɖu bó xɔ atɔ́n. A se a? Cɛ́ Fú, Cɛ́ Fú, Cɛ́ Fú, aglǔza ka ɖu bó xɔ atɔ́n. Bo wɛ bǐ ba ɖo tán bó ɖo avɔ wěwé nɔ lɛ́ɛ ba wɛ un ɖe. Avɔ wěwé nɔ, fí e jɛ avɔ wěwé nɔ lɛ́ɛ ba wɛ un ɖe. Bo wíli ba ɖo tán gbogli. Mi ma dó avɔ wěwé égbé ó, mɔ ma nǎ lá adu dó mi wú. Mi mɛ e ɖó avɔ wěwé, bɔ avɔ wěwé ná dó, égbé samedi wɛ, ná dó avɔ wěwé bó yi agɔ̌ jí. Bazɛ́n ce wěwé ɔ́, mi sɔ́ bó nya nú mì. Lési ce wěwé ɔ́, mi sɔ́ bó nya nú mì. Mi kɛnklɛ́n toví mǐtɔn e ɖo tó jí lɛ́ɛ é. Nǔ e ná blí ba dó mi wú é nǔ ɔ́ ɖo gblagbla dán wɛ égbé bó ná lɛ adu dó mi wú. Aglǔza gbo wɛ blí ba tán bó ɖo avɔ wěwé nɔ ba mì ɖe, mì ló mɔ avɔ wěwé nɔ ba blí ba ná. Tɔ́ mǐtɔn, dǎ mǐtɔn Mɛwu Rabitanu. Égbé ayǐtéhɔ̌nnu élɔ́ é ná hun nǔ sín kan ɔ́ nu bɔ mi ná se gbe mǐtɔn bó ná tunwun su e mi ná nyí ɖo égbé síbígbe. Égbé ɖíe nyí síbígbe. Nǔ wěwé wɛ mi ko nɔ dó yi agɔ̌ jí. É ɖíe gbo ka blí ba ɖo tán bó ɖɔ mì ɖo mi avɔ wěwé nɔ lɛ́ɛ ba wɛ é ɔ́, mi kɛnklɛ́n ma nya ma dó avɔ wěwé égbé gbeɖé ó, mi ma ka ɖu jinukún mi mɛ égbé gbeɖé ó. Vodún Sakpata kpó mǐ nɔ ná kpó wɛ lɛ́ ɖɔ xó ɖo Cɛ́ Fú ɔ́ mɛ. Ní ɛ bó kú a, Cɛ́ Fú, gboblí ba nɔ kú wɛ a, Cɛ́ Fú, dutɛnumɛtɔ́ ná kú a, Cɛ́ Fú, gboblí ba e kú wɛ a, Cɛ́ Fú ná wá ní ɛ bó kú, Cɛ́ Fú, gboblí, gbogli. Bokɔ́nɔ tɛ́ a kan mì? È ylɔ́ mì ɖɔ Daa Baba Bokɔ́nɔ Hunɖalixú bɔ un nɔ nɔ Bɔyǐkɔn. Arrondissement Soroxomɛ, quartier Vɛ̌xu, maison Hunɖalixo, bɔ un nɔ nyí Bokɔ́nɔ Hunɖalixo, bó nɔ nɔ Hunɖalixo xwé fí. Numéro ce, alǒkan e jí è mɔ mi ɖe é ɔ́, mi ylɔ́ mì gbɔn alǒkan gúdo ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ xó. É ɔ́, é wɛ nɔ nyí 97 53 14 82. Un ɖɔ numéro ce nɔ nyí 97 53 14 82. Bó ɖo WhatsApp jí, bɔ mi ɖó WhatsApp mitɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó ganjí. Numéro ce Moov ɔ́ nɔ nyí 95 05 42 87 à la fin. Merci beaucoup. Gbɛ ná nyɔ́ nú mi bǐ.